Calvary greetings. It's a privilege to be counted among the living. Today is a day of praise and worship, a day to thank God, a day to tell God, Father, thank you for all that you have done for my life, my family, my nation. Until you thank God, your tank will still be empty. But as far as you go to thank God, your tank will be full. Psalms 150. Let all things praise the Lord. Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty firmament. Praise him for all his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the lute and harp. Praise him with the timbrel and dance. Praise him with stringed instrument and flute. Praise him with loud cymbals. Praise him with clashing cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Bien-aimés, aujourd'hui, c'est un jour mis à côté, à part pour remercier le Seigneur, pour exprimer notre reconnaissance, pour dire merci pour ses bienfaits dans nos vies. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Louez-le au son de la trompette, louez-le avec la lutte et la harpe. Louez-le avec le tambourin et avec des danses. Louez-le avec des instruments à cordes et le chalumeau. Louez-le avec les cymbales sonores. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Que tout ce qui respire loue l'Éternel, louez l'Éternel. Beloved in Christ, you being alive from January up to this day, it is not because you are too handsome or beautiful. It is not because you are a good orator that can express him or herself in all the languages the world can count. It is simply because you have been given the privilege to be counted among the living. Yes, he created you in his image. You will have been created like a stone, a pot, a spoon, a fork, or whatsoever. But he decided to create you in his image. For that simple reason, you need to be grateful. You need to be thankful. He preserves you as you go out and come in. You need to be thankful. He preserved your loved one. Even when the devil visited them, he preserved them. You need to be thankful, my dear friends. Do you want your tank to be full? Thank God. Express your gratitude. Tell him, Jomitata, Nasomjita. Tell him you are grateful. Dieu t'a créé à ton image. Il aurait pu te créer comme une pierre, une marmite, une cuillère, une fourchette, quoi d'autre. Mais il t'a créé à son image. Pour cette simple raison, tu dois être reconnaissant. Tu dois chanter à ce Dieu louange et adoration. David a connu ce secret
Et Dieu l'a dit, tu es l'homme près de mon cœur. Il t'a préservé de janvier jusqu'à ce jour. Il a préservé ce que tu aimes. Tes voyages, tes sorties et entrées ont été préservés. Même lorsque le diable t'a rendu visite, Dieu t'a préservé. Pour cette raison, sois reconnaissant. Exprime ta gratitude à travers chants, louanges et adoration. I have no other God but you. I have no other God but you. Je n'ai point un autre Dieu que toi, Seigneur. Je n'ai point un autre Dieu que toi. I have no other God but you, Lord. I have no other God but you. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say in your life? Jehovah has the final say. Jehovah turned my life around. He turned your life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Thank God. Remercie ton Dieu pour ses bienfaits dans ta vie. Abasiofon, enyofon, imaisiemewo, idikureke. Abasiofon, enyofon, imaisiemewo, idikureke. Ibarasitientafo. Ibarasifienuta tieno. Ibarasifientafo. Keyo meki songa for the yobon. Keyo meki songa for the yobon. Afomodo boyko. Otima basio boyko. Okwa songo basio boyko. Okwa songo basio. Abasio fon. Enyo fon. Imaisye wo. Idi koreke. Abasio fon. Enyofo, imaisiemewo, idikureke. When you sing praises and worship to God, He does not tell the angel to come and collect. He comes down in His glory and splendor and collect. Lorsque vous chantez adoration et louange à Dieu, il n'a pas besoin de commissionner des anges et des archanges. Il descend dans sa splendeur récupérer ce qui lui appartient. Jesus said, "Dear mamio, ayi mama disana ye. Akanana ebiana kemio, ayi mama disana ye." Jesus said, "Dear mamio, ayi mama disana ye. Akanana ebiana kemio, ayi mama disana ye."
Jésus est mon meilleur ami et j'aimerais marcher avec lui. Il n'a pas ce temps pour m'escroquer. J'aimerais marcher avec lui. Jésus est mon meilleur ami et j'aimerais marcher avec lui. Il n'a pas ce temps pour m'escroquer. J'aimerais marcher avec lui. Jesus, now my best friend. I go like am for waka with him. He no get time to play me wayo. I go like am for waka with him. Continue to sing praises and worship. Continue to thank your God. The Thanksgiving has just begun.